күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Иң яҡшы бәхет яҙым булды. Иң яҡшы бәхет яҙым булды. Не-не, не то. Бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Почти. Иң яҡшы бәхет яҙым булды. Бля. Не-не, не то, не то. Ага. Радик, ты меня учишь, как будто мне музыкальное образование бар. Һин повар кешене учишь, прикинь. Да, блин, ну ты же можешь это повторить. Я знаю, ты можешь. Тара-тара. Иң яҡшы бәхет ялы булды. Вот, все, ты же повторила же. Вот так и Иң надо спеть. яҡшы бәхет ялы булды. Да, все, да. Хыялдан сәғәт Кинәттән генә ҡараштар осрашты. Ә бит был көндө сирень сәскә атты. А можно, подожди, Радик, а можешь ты пустить минең голос-то фон итеп? Күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Ну что, нормально, стало. Сәскә атты, сирень сәскә атты. Һәм беҙгә ҡарап ул йылмайҙы. Бик күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Сәскә атты, сирень сәскә атты. Һәм беҙгә ҡарап ул йылмайҙы. Бик күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Угу, есть. Искай, искай. Искай, Ой, сюда. бля, мине бикләп ҡуйғандар икән тием. Ашатмай, эсермәй, йырлаталар. Дайте попить, а, пожалуйста. Блин, пресс подкачался сразу же. Оказывается, йырсылар почему устроены? Оказывается, улар пресс качают уже йырлап. Ошо вчера ҡатты, дуҫтар, прикиньте. Так, бына мин, допустим, йыр һатып алдым, эйе, килдем. Эйе. Мгм. И сколько меня надо заплатить тебе, чтобы һин меня полностью упакованной песни эшләһен? Ну, то есть запись и обработка, да? На готовый, Да. на готовый минус получается. Эйе, ну бына мин килдем. С минусовкой килдең. С минусовкой Эйе, килдем. ага. Эйе, көйө бар, һүҙҙәре бар. Ага. Ну, в среднем 4-5 шул тирә. 4-5. Ай. Ага, 5 мең, вот, чтобы Ага. полностью песню довести до ума. Приходите со своей минусовкой, со словами, и все. Радик һеҙгә эшләп бирә. Һеҙҙең даже теге страшный тауышығыҙҙан Радик эшләп бирә матур тауыш. Бына ул волшебник шул яҡтан. Ана иҫегеҙҙә, мин «Рөхсәт ит» йырын бында йырлаған бит инде. Беҙ даже берешәр һүҙләп яҙҙырҙыҡ ана. Представляете, берешәр һүҙләп. Потому что Радик әйтә: «Миләүшә апай, ты как будто кувалдой бьешь», ти миңә әйтә. Представляете ме? Мин вообще шунда оскорбиться иттем. Шаяртам, оскорбиться итмәнем. Еще миңә әйткән: «Понежнее, понежнее, Миләүшә апай, понежнее», тигән була. Хәҙер мандала тоже кәрәк була. Ул йыр «Сирень», да? «Сирень». Так, туҡта, һүҙҙәре ҡайҙа булған һуң? Ну-ка, А, бына. Мин бына теге «Ах, ниндәй бит һин» тип йырлай инде бе. Ага. Мин шуны теге матур итеп әйтә белмәйем. Ах. Ах, ниндәй бит һин. Сейчас, короче, из А, мин говна тегене- конфетку тегене- сделаем. Так, сейчас подключу. Ну, а для чего они нужны? Кем тип аталаһың вообще? Радик, Нисек? как вот твоя профессия называется? Вот кто Все, ты? все по-разному. Звукорежиссер. Звукорежиссер. Звукач, мы там. Звукач. Хәҙер аның йырына оҡшатып нитергә кәрәк. Аның оригиналы кәрәктер әле, чтоб һин миңә подсказывал, как петь-то. Ах, какая ты, а я такую ждал. Из моей мечты Творец тебя создал. Кинәттән генә ҡараштар осрашты. Бит был көндө Ниже, ага. сирень сәскә атты. Сәскә атты сирень. Ну-ка, пожалуйста, посмотрю-ка. Көтөп тор мине тауыш хәҙер. Радик әйтә, мин әйтәм, сәғәт 9-ҙа киләбеҙ яҙҙырырға тигәйнем, Радик әйтә: «Юҡ, — ти, Миләүшә апай, тауыш уяна сәғәт 11-ҙә», — ти. Шулай, шулай. Так. Так, хәҙер окей, сейчас мы. Короче, Радик миңә әйтә, 2 сәғәт эсендә яҙҙырабыҙ ҙа тиҙ генә ти, балаларымды садиктан алыр кәрәк ти. Ай. Представляете, нисек итеп эшләйҙәр бына, нисек эшләйҙәр? Күрҙегеҙме, дуҫтар? 2 сәғәт. 2 сәғәт ти, һиңә давай тиҙ яҙ, яҙҙырабыҙ ҙа ти. Деньги гони. Деньги или жизнь? Эй, кошелек или жизнь бит әле ул. Онотҡан да ҡуйған. О, а тут ходить можно? Нет, летать только. А, нифига себе! Это нимәкәй эшләйҙе унда? Игрушки играем, машинки играем. Обалдеть! Ҡарағыҙ, дуҫтар, былар уже... Привет, Альфир! Альфирға сәләм дә. Уже песок алып килгәндәр, дуҫтар, я же вам рассказывала, что хәҙер бында тоже плитка һалабыҙ, быйыл. У нас вообще по плану были ведь инде һалырға бында плитка, мунса алдына, и ошо урамдың тышына плитка хотели һалырға. Потом еще у нас по плану было сделать крыльцо, потом засеять газон. Газон был мы не успеваем, но самое главное, плитка һалып өлгөрәбеҙ. Бына мужиктар уже вовсю эшләйҙәр. Сначала песок тараталар ҙа, шунан һуң утрамбовать итәләр ҙә, шунан һуң плитка һалалар. Видите, я все знаю, потому что я прораб. Улетаешь от меня, девочка любимая моя. Бына, короче, Ғәлиә, был йыр, ни, һиңә теге урыҫтың йырҙай, который диңгеҙ буйында танышҡан. Самолетта оҙатып ҡалған. Ты улетаешь от меня, девочка любимая моя. Гали курортный роман случился. Бына диңгеҙгә ебәргән, нимә бит, представляете ме? Был ни, әллә ниндәй егет менән танышып ҡайтҡан. Тегенеһе аэропортта илап тороп ҡалған. Ғәлиәгә әйткән инде, әйҙә Ғәлиә, күсеп кил бында Сочиға, йәшәйек бергә, я тебя люблю тигән. Ысын, между прочим. Хәҙер бына Ғәлиә килгән, в облаках летает. Нимә эшләргә белмәй. Диңгеҙ буйына йәшәргә китәм, ти, представляете ме? И я останусь без клининга, дуҫтар. Вот, прикиньте. Китәңме һин? Белмәйем, подумаем. Почему? Әллә инде. Что тут думать, һин нимә? Кому-то что-то должна, что ли? Ну, мин Ирең юҡ, балаң үҫкән. Һине Надо о себе думать вообще-то. Һине ҡалдырып китмәйем инде. Ну вот, единственное, что мине генә ҡалдырып китәм тип ҡайғыра, дуҫтар. Миләүшәне алып китәр инде. Придется миңә Ғәлиәнең артынан Сочиға күсеп китергә. Ойнашым отта, отта, ойна бер опа, опа, хаппаса чопта, чопта, ойна жаным. Соло! Вот так берете и вот так делаете. Очень сильно мять. Вот, чтобы согы сыҡҡансы. Вообще для пирога капусту никогда не тушу. Только вот так вот мну и все. И очень вкусно получается капустный пирог. Очень хорошо пропекается. Шап. Вот. Шап. Солите, перчите и все с кукейки вместе перемешивайте. Блять! Ёпа мать! Прикинь, духовканың стеклоһы ярылды, Ғәлиә! Чё за фигня? Ой, Ғәлиә, мин ҡурҡам. Офигеть! Офигеть! Короче, дуҫтар, у нас тут ЧП. Представляете, әле такой взрыв булды үтә. И ҡарағыҙ, бына минең духовка шартланы. Смотрите, смотрите. Бляха-муха, что за фигня? Офигеть! Нисек былай булды ул, Ғәлиә? Оста, ҡарағыҙ бына, дуҫтар. Весь стекло шартланы. Как я теперь пирог буду печь? Астағфирулла. Почему так случилось, Галия? Перегрелся Мика. Ну, перегрелся тебе был. Перегрелся мин әле генә уны ҡуйҙым вообще-то. 10 минут та үтмәне. Эйе, үҙенән үҙе. Опа! Весь быялаһы бына ята, бында ята бына. Как такое могло быть, вообще понятия не могу. Һаумыһығыҙ, Нимә эшләй? Ярай, смайлик ҡуйырмын. Юҡ, юҡ, юҡ. Бына һеҙгә. Үсәме? Пирогка. Зачем столько? Эй, алығыҙ, ну-ка, алайтмағыҙ. Әлифә апай, алайтмағыҙ. Бына был ирегеҙгә. Тыквенный семечки ашар кәрәк ирҙәргә. Ныҡ полезный. Ал быны. Төшөрмә мине только. Төшөрмә мине. Береһен дә төшөрмә тигән. Алай һеҙҙә матур икән. Вообще матур. Юҡ. Беҙҙә улай түгел шул. Пирог бешерә беләһегеҙме? Был кәбеҫтә пирогы. Лаза мин киттем. Аһа, ярай, сәй эсергә инер. Или беҙ һеҙгә сәй эсергә инербеҙ. Юҡ, рәхмәт. Весь шарттаны ла, весь стекло, весь селпәрәмә килде лә төштө. Мин белмәйем, вообще аптыраным просто. Иҫем китте лә ҡуйҙы. Ай, пирогымды көйҙөрөп ҡуймағыҙ. Рәхмәт. Что случилось опять? Раковина забилась, блин. Представляете, что, дуҫтар, короче, мама забилась раковина, и еще вот что. Я, короче, прихожу домой такая, да, иду, смотрю, пылесос стоит, перевернутый палас, потом стоит этот, ведро с водой. Я захожу на кухню, тут бардак, и вот это вот. Я думаю, что случилось? Может, они подрались, что ли, с друг другом? Теперь раковина забилась. Что за день сегодня такой? Эй, смотрите, какой пирог испекся, дуҫтар. Эҫе генә килеш бына ҡарағыҙ. Ты всегда такой пирог готовишь. Май ағып сыҡты. Мам, фу. Это май чофу. Это не какой-то һарыҡ нәмәкәй. Ғәлиә апайым хочет уехать жить в Сочи. Она там молодого парня нашла. Вот ай, мин думала, ирҙәр генә йәш бисәләр ҡарап йөрөй икән тип уйлағайным. Оказывается, бисәләр ҙә йәш ирҙәр ҡарап йөрөйҙәр, дуҫтар. Һин вообще-то 8 килоға һимереп ҡайтҡанһың. Һиңә нельзя. Тебе что, рады, мам? Йәш ирең булһа, һиңә ябығыр кәрәк бит. Йәш ирҙәр һимеҙ ҡарт бисәләр. Йәш ирҙәр ҡарт һимеҙ бисәләрҙе яратмай. Так что һиңә диета тотор кәрәк. Новая жизнь. Ғүмер тиҙ генә үтә лә китә. Представляешь, беҙ не молодеем. Иллегә инеп барабыҙ, Ғәлиә, икәүҙәшеп, представляешь мы? Беҙ уже пенсионеры, блин. Шунан һуң бына үлергә ятҡанда уйлап ятырһың әле. Эх, блин, шунда Миләүшә әйтте, нишләп китмәнем икән? Хәҙер шул урыҫы менән ҡосаҡлашып ятҡан булыр инем. Һин иллегә инеп бараһың. Аҙаҡ һин кемгә кәрәк булһаң, ҡартайған пенсионер, әбей, кемгә кәрәк була? Ну, ысын шулай. Пока һин в самом соку, сочный персик, надо хватать мужика. Тем более, хәҙер мужиктар дефицит ана. Тауып булмай. Давай. Обрабатывай таканга. Яҡ, решайся. Бына мин һинең урыныңда булһам, эйе, әллә нимәне дә эштәр ҡыйратып ултырыр инем. Шайма. Атыу. Шаймы тисе. Давай, не тормози. Аҙаҡ будешь жалеть, Ғәлиә. Жалеть будешь. Урыҫыңа хәҙер звонить әле. Давай, хәҙер үк прямо звонить урыҫыңа. Давай, давай, прямо хәҙер. Как дела, тигән бул? Ты меня ждешь, тигән бул? Я тут собралась к тебе в гости приехать, тигән бул. Я хочу с тобой жить, тигән бул. Я переезжаю к тебе, ты сразу писать. Как-то постелили полностью, и Альфир начал утрамбовывать. Ошо песок етмәгән, әбәтәй. Альберт еще песок заказать иткән. Короче, ошондай территорияға плитка түшәйем тиһәң, разориться можно просто-напросто. Только на песке разориться можно. Офигеть, почти 2 камаза песка кереп китә. Только бына ошонда ғына, прикиньте, офигеть. Вас беспокоит телеканал БТВ. Расскажите, пожалуйста, корреспонденту «Башкирская домохозяйка», во сколько вот это все ваша плитка обходится? Во двор, что ли? Да, во двор плитка во сколько обошлась? Ну, плитка где-то 100 квадратов по 830 рублей, 83 тысячи. Плитка только 83 тысячи обошлась? Да. Ага. Песок? Песок? Песок 18 тысяч. Песок 18 тысяч. Вот это черный какой-то... Биотекстиль. Биотекстиль. Геотекстиль. Ну, где-то обошлось мне 3, ну, 5 тысяч. 5 тысяч. И еще аренда вон того... 1000 рублей. Сутки, да? Да. В тот раз 1500 было. Ну, здесь в другом месте брал. А, дешевле, да? Да. Ага. И сколько все вместе общей сложности обходится? Вот чтобы все вот тут постелить плитку. С работой вместе. Примерно, примерно. Примерно 160, 170, 180. 180 тысяч обходится Да. только чтобы постелить плитку. Да. Сработаем вместе? Да. Спасибо большое. Пожалуйста. Это был телеканал БТВ. Идите, работайте. Работайте, работайте, работайте. Подождите, подождите, еще один вопрос. Вы своему братишке зарплату платите, нет? Я Всех, всех интересует подписчиков. Они думают, что ваш братишка Альфир работает бесплатно. Вот, вот этот человек. Ну, кто так думает, значит, они халявщики, любят бесплатно. Конечно, плачу, как должны всем платить, так и плачу. И не зарплата, а объем, сколько вот должен по кого-то нанял, так и ему плачу. Какая разница? Картофельный суп. Вот, картофельный суп ашағанығыҙ бар микән, дуҫтар, белмәйем. Короче, бында картошка, морковка, лавровый лист, прикиньте, бына һуғанды даже ошайтып һалдым түңәрәк килеш, тышы менән бергә прямо тәмле була шулай. И бында еще бар ни, нимәкәй ул, помидорчики. И укропчик. И все, дуҫтар, прикиньте, очень вкусный супчик получается. Попробуйте, обалдеете. Я булды миңә. Ул икмәк күгәргән, инәң башы, күрмәйһең, что ли? Ҡая, В смысле, весь плесень, да, ну, аша ултыра. Полезно. Ай, полезно. Мин тик сыр яратам, кстати. Тәмле. Я улетаю в Москву, дуҫтар, с молодыми парнями, с Азаматом и Наилем. Пожилые женщины любят молодых парней. Как Галия. Это шутка. Мы тут этот, с Азаматом и Наилем по делам летим в Москву. Альберт меня везет в аэропорт, даже Азалия с нами. Эй, что ты маму провожаешь? Блин, а куда мне идти вообще? Вот туда. А? Вон туда. Прямо ход тебя закрыла. Потом куда? Потом туда? В смысле, Там потом больше куда? нет пути, Там мам, больше нет только пути. прямо. Там. Точно? А если я заблужусь? Конечно. Случайно в стену свернешь? Так, ладно, эш боҙмағыҙ, матур итеп йәшәгеҙ, ашағыҙ, пирог ашар түгел, нейҙе ашағыҙ, супты. Мы сейчас шаурму будем кушать. Чего? Все, ладно, давай, пока. Я буду скучать. Пока. Да блин, да я тебе щеку поцелую. Ладно, пока. Бында, короче, аэропортта кафеға килгәйнем. Был нимә тип атала әле кафе? Нимә тип атала әле кафе? Башкирская кухня. Башкирская кухня кафеһына ҡыҫтыбый алдым. Представляете ма? Ҡыҫтыбый алғайным, үтәй. Ҡыҫтыбыйҙың эсендә картошка әсегән. Прикиньте. Шунан һуң мин әйтәм инде ни, официантҡа, мин әйтәм, ҡыҫтыбыйҙың картошка әсегән. Теге әйтә, быть не может. Мин әйтәм, попробуйте. Тигәйнем, шунан тегеләр попробовали и поняли, что действительно картошка әсегән. И беҙгә ҡутарғансы шуны ҡыҫтыбый урынына ҡоймаҡ алып килделәр. Ошонда целый куча ине. Беҙ ашап бөттөк. Төшөрөп просто өлгөрмәнек. Шунан сәй алып килделәр, еще пирожныйҙар, прикиньте. Мы смеемся, если бы Наилю так попало бы, наверное, просто Наилю бы сказали: «Мальчик, иди доешь». Просто Миләүшә апай, наверное, знает. Поэтому, Усатые мне кажется, мимо. Нет, они меня не знают. Шунан һуң егеттәр беләгеҙме, нимә тип әйтәләр миңә? Вот, Миләүшә апай, һеҙгә вечно какие-то проблемы ты. Вечно какие-то проблемы у вас появляются ты инде. Какой-то постоянно мин теге, ко мне этот, постоянно скандалы, интриги. Интриги у вас, интриги всё Меня, время, интриги. меня липнут всегда. Итак, дуҫтар, сәләм бөтәгеҙгә лә. Я ваш спикер. Сейчас всех нимәкәй, заспикирую. Һорауҙарығыҙҙы, дуҫтар, көтөп ҡаламын. Из меня, конечно, спикер не очень. Это у нас специалист Азамат с Наилем. Но я так как прилагающая йөрөйөм инде. Ну, я этот, мотиватор. Вот, дуҫтар, самое главное, һеҙҙең өсөн этой нимәндәй мотивация бирәм. Дуҫтар, мотивация һеҙгә. Ниндәй генә һеҙ эште башламаһағыҙ, эйе, белеп ҡуйығыҙ. В любом случае надо эшләргә лә, эшләргә, без конца эшләргә кәрәк. Потому что бына мин үҙемдән алып беләм. Вот, блог алып барғанда тоже күп блогерҙар әйтәләр бит инде. Вот, Миләүшә апай инде, как вы достигли таких результатов? Да блин, потому что я пахала как лошадь, понимаете? И не боялась экспериментировать, не боялась. Шунан һуң не боялась новых теге, идей, как говорится, новых вещей не боялась. Әле булды эфир, дуҫтар, это, и я впервые в жизни была спикером. Было интересно, конечно, но мин там наговорила всякого лишнего инде. Нет, все четко, Нет, все по делу, смотрите. все мотивационное. Да. И вот, вот что пишет ученица. Ага. Вот прошли эфир. Да, я тоже не ожидал эфир, понравился. Почаще приглашать башкирскую домохозяйку. А. Я все еще в шоке. Очень классный сюрприз получился, так неожиданно. Спасибо за такой Мы же эфир. не сказали, что вы будете. Спасибо. Короче, такой нежданчик для них для всех был такой, да? То есть Кемдер ҡараған эфир, һеҙгә бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт, шундай матур отзывтар яҙғанығыҙ өсөн. Шундай сообщениялар, между прочим, мине тоже мотивируют. Так что һеҙ мине тоже мотивируете, дуҫтар, такими теплыми словами. Мин тоже дәртләнеп китәм, понимаете? Вот. Так что бер-берегеҙгә йылы һүҙҙәр йәлләмәгеҙ, дуҫтар. Кемдер не в курсе, мы сейчас говорим про профессию менеджер маркетплейса, дуҫтар. Самую востребованную, кстати, профессию на сегодняшний день. Потому что, бля, что Wildberries сейчас стремительно развивается, и бөтөн бизнесҡа, бөтөн бизнесмендарға кемдер һата товар, кәрәк менеджер маркетплейса. Короче, дуҫтар, кисә күрҙегеҙ бит инде, что мы записывали Азамат һәм Наиль менән бесплатный урок, готовили для вас, где подробно рассказали, раскрыли двоих учениц, которые уже получили хороший результат, и как они это все получили, весь бесплатный шул урокта һөйләнек һәм күрһәттек. И этот урок сегодня будет доступен уже, бына, ссылка ҡалдырҙым, вот, уже доступен, нужно баҫаһығыҙ ҙа, и можете ҡарарға совершенно бушлай, дуҫтар. И прикиньте, этот урок, кстати, будет действовать всего сколько? 48 часов. 48 часов, да. Через 48 40, часов да. закроется. Да, закроем, да. Вот, Да. так что, дуҫтар, һеҙҙең всего лишь есть 48 часов. Бушҡа инеп ҡарарға кешенең результатын, как они этого добились И ҡарарға. мы полный путь рассказываем, показываем полный путь. Вот как от и до они дошли до такого результата.